CPM BJP yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tiprasa ki. Jai. Long live, long live. CPM yakarwi tini Tipra Motha join wngnai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM yakarwi tini Tipra Motha join wngnai no khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live. Long live, long live. Long live. Long live. 43 Korbuk, ar ADC ni? ADC ya, Bidhan Sabha halai 43 Korbuk. Halai ADC halai Maharani Chelagang. Iro bisi khobjago, Chelagang muk bisi khobjago. Iro joining program, 60 family ni 309 voter. BJP ni wngkha 179 voter. CPM ni wngkha 130 voter, tini chini Maharaj ni thansa ni lama no hamjagwi, chini Tiprasa ni bagwi manthai mela ni bagwi, churuk bubagra no logi rwnai, ar bobishodo chini ha tai dopha ni bagwi, ei choba khlai tani logi rwnai hinwi bok tini chini Maharaj ni lama o churuk phaibaikha, chini Maharaj ni thansa ni lama o churuk phaiwi bok jono logi rwnai hinwi tini chini Tipra Motha ni bana phaiwi rong phaikha. Hambai.